Hej, tikilluaritsi Miss Dalager Beautymut. Ullumikkut februarimi atornerpaasakka eqqartussavakka. Pisiatsialaa atussaarniarlugu eqqarsarpunga, nuannarinerpaasakkanik taarserlugu neriuppunga nuannarissagissi. Pisiatsialaanni takusarusukkussi immaqa YouTubemi atorneqartorujuuvoq haulimik taallugu, haulertarsinnaavunga piumagussi. Kisianni massakkut februarimi nuannarinerpaasakka aallaqqaammut nuannarinagu taanikuugaluarlugu, nuannarinerullugu paasivara L'Oréaliminngaanniit BB creami pisiarigakku taarpallaaqimmat una misilittarluartaaleriarakku takusinnaasartugut qalipaatera eqqungajappoq, immaqalaralaannguaq taarnerulaarsinnaagaluartoq. Massakkut atorpara, iluarisorujussuuara foundationimik annikinnerugama, kisianni qanoq tonera ataasiinnanngortittarmagu iluarisorujussuuara una atullattaasorujuullugulu. Taava uku allanngorneq ajorput iligasaatikka qimerissanik Chaneliminngaanneersut. Taava aamma qimerissanik mascarara Chaneliminngaanneersoq aamma allanngorneq ajorpoq, immaqa ukiut pingasut pisiareqattaarlugu pinikuuara una, Sublime de Chanel immaqa waterproofitaa aatsaavissuaq kisianni pingaara. Taava aamma una atullattaasorujuara una qaammat qaqortortaa, qaamasortaa iluamik, qanoq qillalaartortaa iluamik atornikuunngikkaluarpara. Kisianni una qaammat assut atortorujuara, qillalaartortaa. Una pitaarigakkuli MAC Paint Pot Soft Ochre concealeritut uunngaanngitsoq, kisianni isinnut atortuaannarnikuuara baseralugu iluarisorujussuugakku. Taamaammat immaqa qaammatit tamaasa una takusissuarsi. Taava aamma una ajugaanikuuvoq amerlasuut uani taasakka. Immaqa Color Tattoo Taupe. Ilaanni øjenlåginnut tamaat atortarpara ulluinnarsiutigalugu kusagisorujussuugakku. Imaluunniit peqittarfiinnaat ersarissarusukkaangakku. Taava una qanittumi pisiarigaluarlugu taarusuppara favoritsinnut, Maybelline Vivid Collectioniminngaanneerpoq una qalipaat Hot Plums 906. Imannallu ersaritsigaaq. Taalaangassaa pikkunakullaavoq. Qalipaataa allaanngilarluunniit qaamasoq. Siggunni aamma isumaqarlunga tulluassanngitsoq, taamarsuaq qaamatigimmat kisianni kusanarnaq. Taava uku pisiaraakka YouTubemi eqqartorneqarluartarmata. Assut iluanaarpakka uku, ila qaamasooriarama highlighteritut una atortarpara, taava una peqittarfiata qeqqani atukkajunnerusarlugu kusanartorujummik qaammartittarpara. Ima uattut qalipaateqapajaarussi amersi. Uku pisiaralugit misilinniarisigit, massakkut Matasimi tilbudiupput. Taava siggukka paneqqajaasorujorujussuummata ilaanni qasilliusattarlutik aappaluttorujunngortarlutik. Iluaattorujummik. Taava liipera una nunguliippara, taakku anillanganikuugaluarpoq. Manniaraasannguatut massakkut anillanganngiivippoq, suliffinniinnikuuvoq sivittajaarujummik videomi immiunniarlugu angerlaappara, kisianni suliffindukaateqqissuara nungukkukkulu aappaluartortaa ingerlatilissallugu. Akisuukullak Bamboo Smooth Candy Oil Dry Oil Mist. Ima iluartorujorujorujussuuvoq, taanna Matasiminngaanneersoq Argan Oil eqqaanikuuara iluartorujuuvoq, uanga una iluarineruakka nujakka fedtertarmata, ullut aqaguani fedtilereersimasarama qulereeraangama. Una iluarineruara ima tør oliaagami. Taavalu parabeneqarnani, gluteneqarnani, suullu pinerpoq, suullu pinerpoq akuutissaq nuannarineqarneq. Uanga soqutiginngilara akuutissaq suugaluallarpataluunniit. Una assut iluanaarpara. Massakkut uuliarneqanngilanga, uuliarsimagaangakku allaanngilaq nujakka kusanartorujuit, soorlu nakuusorujuit sequmissinnaanngitsut, taamaammat una iluarisorujussuuara. Argan oilimi sanilliullugu qillalaarnera annikinneruvoq, taamaammat immaqa uani tulluarneruvoq. Taava YouTubemi eqqartugaajuartoq misilikkusuttuarlugu. Illaarujoortillunga, illaarlunga, mærkia takulerlugu, hov, Paul Mitchelliminngaanneerpoq una. Taava uffa, taanna YouTubemi isiginnaartakkanni Paul Mitchelliminngaanneersoq, atortagaa misilikkusuttuaannarlugu, misilikkusuttuaannarlugu, misilikkusullugu. Taava una aamma illaat assut iluaraara, akisuunngilaq, 50 kroneqarpoq, Salon Pukkimi. Taava una pisiaraara, akia nalugamiuk 210 kronilersippaa, naluara akikinnerunersoq, naluara akisunerunersoq, taamaammat 210 kroneerpunga. Immaqa Salon Pukkimi sianerlusi aperisinnaavusi, akivia paaserusullugu. Una aamma Pukki taakaniinngitsoq pisiarigakku una. Immaqa taamaammat akia nalunga. Hot off the press. Taamani ateqarpoq Paul Mitchell ima. Nuannaarpiarneq ajorakku taanna TRESemmé atoraangakku. Massakkut TRESemmé nujakka panersissagaangakkit TRESemmé atortuaannarpara, masattuummat. Taava una panereernikkut soorlu massakkut arlaannik ilingasassagaluarukku, manissassagaluarukkilluunniit. Una atussaagaluarpara, iluagaangaarmat. Masatsinneq ajorpai nujakka, sprayitut nalinginnaasutut sprayertarpoq. Kisianni tipeqaraarpoq imannak, nippunneq ajorpoq, tipaa. Iluartorujussuuvoq taava, qanoq nipoqqutatsitsinngikkaluarluni atortorisannut, qanoq pinerpoq allaanngilaq hårsprayitut atuutilik nipoqqutatsitsinngikkaluarluni, paasinarpa? Taava ilingasaarlunga, ilingasareernikuullunga, taava uanga sapaatip akunnerani ataaseq marloriarlunga qulittarama, ullut pingasungajassuit ima ilingatillunga, ilinganerit illaartaaraluarlugit, susaaraluarlugit, ilinganerit katanngivillutik. Taamaammat akissaqaruit una misilinniarit imaassinnaavoq, taavalu ilingasaraangavit aqaguani ilingasaqqikkusuttanngikkukku aamma uunartoq atorpallaarlugu nujat saattuararsuanngortarami. Taamaammat immaqa una ilinnut piukkunnartorujussuuvoq, sivittajaamik ilinganerit atorusukkukku. Taava ilingasaatit aamma puigoraraluarpakka taajugassaqarnermut qaammat. Ilingasaat immaqa eqqoriarsinnaavara videoliani atoreerpara ilinganerit uuma, ilinganerit katatsinnavianngilaat aamma, Paul Mitchelleqarnanga misilippara, taanna uunartumik illersuut. Ima, taavalu Paul Mitchell atorlugu aamma misilippara. Paul Mitchelleqarnanga ilinganerit, qanoq, ilingajunnaanngikkaluarlutik suli ilingallutik imaattarput, taava kisianni Paul Mitchell atorlugu ilinganerit taamaaginnavippoq, illaareeraanni ima uuliamik atorlugu, ilinganerit ersarissaqqikkaanni allaanngilaq tassa qanittumi ilingasarsivassutit. Puigoraraluarpara qaammammut una nuannarilerpaasara. Filtertumik ameqarama taava creme ikannerpaaq iluaagisarakkit, ilaa qanoq, cremernera annikippallaarluni taava amima qaava panilerluni, ilaa cremernera sakkortuallaarluni, 10 minut qaangiunnerani filterlerlunga taava iluarinerpaasani nassaarpara, misigisimagama akikittut imaluunniit akit uannut piukkunnartut amerlasuut misilittareernikuugakkit, iluartumik nassaarnikuunnginnama. Taava massakkut Dioriminngaanneersoq una. Assa ilumoortumik iluaq, ullut tamaasa atorpara ullaakkut unnukkullu. Amera taamarsuaq filterunnaarpoq, taanna creme atulerakku takusinnaavat. Annertujaarsuarmik atoreersimavara una qaammat. Naa taamarsuaq immaqa nuannarisarnermik creme, ermikkuma taanna Greenlandiminngaanneersoq pumpertagaq. Ermikkuma Taava cremeruma imaattua alussaatereertaqarpoq taava creme tigusinnaallugu. Taava cremileruma naa iluangaarlunga ilaanni anginaartarpara kisianni malunnarneq ajorpoq aminni fedtilerneq ajorama. Taava cremereeruma allaanngilaq maskereersimallunga, naluara allanut taamaassanersoq kisianni uanga taama misigisimasarpara allaanngilaq ermilluapiloornikuulluni maskersimalluni iluartorujummik. Taannaana puigorsimallunga eqqaalaarusukkiga taamaammat imaassinnaavoq siggukka allaalaartut. Tassa taakkuuniarallarput una qaammat eqqartorusussinnaasakka, qujanaq isiginnaaravit, takoqqiliivippugut. Bye.